Buset dah. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Saya kagak mau tahu bang, satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan saya bang, kudu permisi. Waduh, jadi begitu bang. Lah kudu. Bang, anteng-anteng anak keramat pohon lime di Kalimati. Artinya? Saya datang ame rombongannya Bang Sofian sama orang tuanya dengan segala hormat. Mohon abang sekiranya terima dengan senang hati. Hatinya takkan senang, duduknya tak tenang. Dengar bunyi gendang, ingin serta berlenggang. Hai nurlela. Makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Sofian udah datang kemari, saya pengen tahu bang maksud serta tujuannya. Saya mau nikahin Andina Ilma Darmawan. Buset, menikah-nikahin aja. Dengar kaki abang. Mau nikahin siapa? Mau nikahin tuh perempuan dari dalam. Lancar dulu. Apaan? Kasih tahu nih. Nih kalau kata Bang Sofian bilang ada siang ada malam, ada bulan tuh udah tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran tuh perempuan yang cantik di dalam, nggak bakalan itu Bang Sofian yang udah ganteng saya bawa kemari. Buset dah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.